Sarani 100 Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, tersa ne'e viajen ona ba Dili ho Roberlin Ramelau atu partisipa misa solene ne'ebé prezide husi Papa Francisco iha Tasitolu, ne'ebé sei realiza iha loron 10 fulan Setembru tinan 2024. Prezidente Konsellu Pastorál Parókia Numbei, João Evaristo Babo hateten, deslokasaun sarani sira husi Oekusi ba kapitál ho fazeadamente hodi fahe ba ekipa lima hahú husi loron 3 to'o loron 7 fulan Setembru. Rai ne'ebé ami hetan katak iha Oekusi iha ne'e dook liu, ne'ebé agora sei bá desloka la'o uluk ba iha primeira etapa nian, tanba ne'e iha to'o etapa lima. Ne'ebé primeira ninian maka agora daudaun ne'e dia 13, totál hamutuk 400 pessoas. Ne'ebé husi governu ne'e 125, sentru parókia Numbei ne'e 68, parókia Padai 54, Oesilo mós 54, Pasabe 54, no mós ba Baucnana mós 54. Sira-ne'e mai husi ne'ebé? Sira-ne'e mesak ministru estraordináriu de'it, 40 pessoas kada parókia, inklui mós juventude 14 pessoas, ne'ebé ke reprezentante atu, bainhira atu bá iha CGD atu hamutuk ho Santu Padre atu ir be. Ne'e maka primeira etapa nian maka agora la'o daudaun ne'e. Depois aban dia 4, dia 4 ne'e fó oportunidade ba parókia rua de'it. Ne'ebé parókia Numbei ninian 300 pessoas, i parókia Padiai 200 pessoas, hamutuk 500 pessoas. I depois ba terseira faze nian dia 5 ninian, iha parókia Numbei 330 pessoas, i parókia Padiai 152 pessoas. I ne'e maka hamutuk 495. I depois ba iha dia 5, dia 6 ninian, i ne'e parókia Numbei ho Padiai lae, no oportunidade fó toman de'it ba parókia Oesilo, Pasabe no Baucnana. Ne'ebé Oesilo nian 156 pessoas, i Pasabe 123, i Baucnana 216 pessoas. Ne'e maka hamutuk 495. Ida-ne'e mak sira bá, i depois ba ida dia 7 ninian, ida-ne'e ita haree ba sira ne'ebé ke sei ikus, ne'ebé rua de'it, só parte governu ne'e mak 347, i depois só husi parte sentru parókia Numbei ninian 108. Tanba ita haree tuir hotu totál ninian husi parte governu nian 473, parókia Numbei ninian ne'e 806, parókia Padiai 316 pessoas, i parókia Oesilo 210, kuaze parókia Pasabe 177, i depois Baucnana ne'e 270. Ne'ebé totál hamutuk peregrinasaun husi parte Oekusi ninian, ne'e maka hamutuk totál 2344. I ne'e maka atu bá partisipa iha misa iha Tasitolu nian. Marileta da Silva, nu'udar katekista husi parókia Numbei, sente kontente maske viajen dook, maibé ho entuziazmu atu partisipa misa ne'ebé dirije husi Papa Francisco iha Tasitolu. Nu'udar sarani, i nu'udar mós katekista de bairru, parókia, sentru Oekusi nian, orgullu tebes ho loron haksolok ida-ne'e, katak ita hotu-hotu hakarak durante ida-ne'e ne'e ita hein duni ita-nia Santu Padre atu mai iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ne'ebé ho ida-ne'e ami haksolok tebes katak maski kolen, maski to'o iha ne'ebá atu haree dehan fatin atu hanesan ne'ebé, mas ami kontente nafatin, hakarak halo sakrifísiu ida durante loron hirak nia laran iha Dili. Pedro Ilian, nu'udar Konsellu Pastorál husi Parókia Oesilo, dehan ho vizita pastorál Papa nian ne'e lori dame hodi hametin fé no kultura ba sarani sira iha Timor-Leste. Hanesan Konsellu Pastorál Parókia Oesilo reprezenta sarani tomak atu viajen ba Dili hodi hasoru Santu Padre Francisco ne'ebé mai vizita Timor-Leste. Ne'ebé ha'u orgullu tebes tanba Santu Padre mai iha Timor-Leste lori pás no dame, i lori mós hanesan hametin ita-nia fé, hametin mós ita-nia kultura iha rai Timor-Leste. Entretantu, durante viajen, peregrinu sira-ne'e hetan akompaña husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, no hafoin to'o Portu Dili, desloka kedas ba kontenamentu iha Pelican Paradise Tibar.